Chin, hung kile tai. Tuni date 9 March 2026 hin. Ka u alen pen pa, tuni kum 50 lhinna birthday ahi. Sala a kache hin, ta kahung kile tai. Sala na hoi hung kap ta hi. Lang hi Kanggui lang che di ho gari. Kanggui lang che di ho hiuve tamtah nalai. Kanggui lang che ding. Kanggui lang che ding. Sasung kasop chai tai, tuchun. Sasung kasop chai tai. Sung seh seh ang kg 4, athin alung phum ahi. Apolang toh. Apo jong hung sah kit ding, agu aphe. Kahung sah kit ding hi. No, I won't say. Yes, you will. I will not speak. Yes, you will. Tuna hi thempi apa birthday ni sa kasan na. Langa sunga ho sung hon na ai ve. Pai. Abu si si ho kasan na. Aphe ho kya lo lai he. Kg 15 kihon de he. Pa kum jat nahi tam tuni? 50. Kei chu la 51 di kahi sa. 50. 50 alhinna birthday man de. Na. Sa hi ta ni de he. Pate, pilpi hon than ni. Ken ka sip chai ta chu jan ni la a. Pi di ka nei, ken. La di ka nei. La di nei, pi di nei lou. Ma. Ma, be. Sasung. Kuta chu. Chai le hung to vo. Bu hon di. Sunga phe hung kap na ka sunga. Put me jin lang ban te le. Jin lang. Ka u kap di ba. Put me in lang ban te le sunga phe ho. Sasung. Ka le da ta. Hung sei tong o, na kithip sa le. Ni sasung. Aphe na ka ma yo chu. Ahi. Agu sa nau chai ni tan tin. Tai. Okay. Ai, oh. Ai. Sai, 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 ka. TV pa hung na. Hello, Pau ko. TV ve pa. Ipi na vet nom na um ham chu ko. Ua! Hepa neo ven na kau chu. Achaina hitai, ti. Achaina. Pai sop thing u. Sop thing u, bu, bu tai. Chai. Okay. Tua hi thimpin, jingkah bu neh dia thu tai. Me hon sa me hon hui ta. Ai, small che me tui ta. Thimpi me hon a veu ti. Ai, dal me tha ba kang. Ahi thu chai chai le ni a diu. Kei to ahi. Kyong bu neh a ka chi su la tai. Nikho te ho, kipapi thei a, lomkhom thei a, mi chijat min pui hung jal un namin loupi tah kathangvah e. Amen. Conductor ding kapu secretary pu jong nangman mangchan lang. Tele minister a pang ding area pastor pa ka innei pu jong nangman mangchan lang. Pa Lelen le a inneipi nu Kikim le chate insung jong tahsa le lhagao a phattheiboh a malsom a ahung kibol ding pen nikho program te ho nangma loupina jouse hung chang a, na Lhagao Theng a kamichom cheh uva nei umpi uva phatthei neiboh diuvin, namin loupi tah thangvah pouvin, Pakai Jesu, namin a kahung taona lungset tah in neisanpeh in. Amen. Amen. Pathen lungsetna in, kham ho jong, tua kham na hi, kamun ho jong hi ga ti na, abul hi, tu tia ku na hi na, tia chu, tia chu kipa thu, kipa thu ga ku hi, chu, kei hi matric jang ka fail kahi na, fail a kun chu, tu tia kun, Shillong a ga um na. Te ve ni se lo min cha ko ni se ka hung pass ni le. Cha ko na chun a ban ban ka hung pass to pe pe ni le. BA ka sim chun, BA ma ka na ka le cha ko chun. Chi kham chi a hung kihol ra ji. Kila ma le. A ban chu ka kin chin a ban ka cha phin na. Chi ka pang so yo si. Chi kham ka nei pa chu tham ti a na chu chu. Kei a dinga, ka inchen na ka na. Nung kipha hi yo na. Chu la ko na ham ti a ko na. Ei lungset nau a kona, hichu, ho chu, kei lou ding kana hi tai na. Chan sung uma, ka kona, ti a kona chu, chu hin tak keu le, chan ding hi ti chu, ti a, bona, a ko jou hi lou le, pa um, amaho, ti a ho lungset chu a kita, ti ka ko min, ti amaho, ti bo hen lang, vaihom nau, chu la, keima, ka tao, ka hi in. Chule, tuni a um kum sung te hen lang, vai le pai pu le te hin, chule, Mister Pa, te bo chun, ram lo hi, ase lo hi, ei lo pi ni chu mo chu, kan tu ga pu in, chule, sa a hung ko, tam ta ko jo pu in si chu tham ti le, i ga ho ma le, alen cheh cheh kit in, alen cheh cheh kit le, kijou kit lou ding a um in. Ale, ka khin nai kit le, amel se kit te bang khat um in na, hita chun ka um le le, ni lou le. Tham. Athupi pen a chu maicham chu hi tho nai na, maicham chu si. Ka na chun, gancha khat um in ka lang le. Tham. Amin chu, mi ahin ka se le lou. Hai jong hu tam ka ti le. Ka gel su le, ka kit ni chun, kham kham a, ka se sa jong le, sa, si ma, a le kham a. Insung mite hi, insung mite jong, bona ka ko jou lou le, ti na chu ka ko lou le. Be ta si, a lou le, ba, jang hi di ko na. Pa te si si, ka ko lou le, ti ta chu. Ge la chu, ne la, ne la si hi, ai la la chu. Chungsen la ka sei hi poi, pate ko la, ko la kan ko kit in, amaho ko la chu ba kai hung be kit na. Hung hai be be jeng le, tham, ni hun a hung man ding kha, hung doh kit in na. So, chu ya chu, pate ho sin na, tin, chu tin, ya chu pa thu to, la sei tin, tin ya, sa la ko chu. Sel sa, pa tin, pa te ko wa, tin a, pa te din a, chom chom jong le, jong se, hom thei ding a, kan le piu phat phat, dai, kai, ke jam le, lo si lo kipa pu la, si, mu ding a jong kinem, lo jong le, Pathen in, ihinkho hi, ma jong kimang kha lou hi, ne a kona hung kimang kha, hung kimang kha lou tai, mutcho banga, kihung hi di ta chu. Ale, 50 hung lhin tu kona hung kigel doh khat kahi na kum ja ta o, kum jong ijat ham kakihet lou di ta chu. Ipen kum kihet na chu la, kihet lou. Kum ijat kahi ta kihet lou kong kona chu, hung kivet le. Kum a chu kahung kigel doh ale, ana hi lou na. Ti khat chu, kum a hi, hung lhin na hi ta chu. Kum 50 chan chan. Hahsatna genthei, lang nopsah tamtah um nante, so chu chu ni ko, Pathen in eipui, ya dam sel cha, 50 hung mu thei ding ahi, Pathen in eikoi ho, keima hatna, keima bol thei thei, Pathen in eilungset jal le Pathen in, eihin sah nom jal ahi chu Pathen thangvahna kahin pe kit e. Thu tam sei ding, um poi hijongle, jal a chu, maicham khat beh hi, kisem in lang, ding kimang kha lou, maicham hi, thupi pen a kagel hi dia chun, ti le, ngai le, ko, si, ko, hi chun, chai, chu, tam le, an kong leo sa kisem in na, ni a khom su, ko, ti, thupi pen a chu, 50 chan eipui galkai Pathen chu thangvah lou thei hilou hi chun, thangvahna kahin pe in chule maicham chu, maicham sem chu thupi pen a kagel dia chu, chu, loupi pen a kagel dia tua hi la, phat na hi, se ma hin tin, lo ko mo. Tin, kipa, jana chu, ya, committee ka se mo tin, 50 chan chu, tin, ta hi jong le, hen, Genthei hahsatna tamtah ana kitoh hen lang, nopna ana kitoh hen chu chu. Mi nikho a ding chu. Ahijongle. Kipa e ti chu Pathen thangvah kasei e. Khoma jouse chunga, Pathen thangvah kasei tin, achaina bang chu kahi deh poi, kipa behseh a kasei tin. Chu, lim bang kahi bol deh teni jongle. Kipa soh kei, kipa pi jal a, kipa pi jal a, chu kasei nom tin, teni tam jongle chan chun, katin kakipa e, Pathen in soh kei tahen, kasei nom e. Amen. Tin ko amen. Amen. Ngai ta. Kum 50 hin na birthday hi, kum le kum le birthday gift te na in ko de hin na. In ba tin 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 phao chai tin le bo de. Ama sang ba ma sa tin tin phao tam bo. Iti jong le tin, ini nu in maicham sem na hin tin. Maicham sem tin le, adang pa jong, maicham sem na ma le sem tin tin na. Maicham sem nu tong le, pastor pa phat la pai pai tin. Ke jong sem min na, ke ka jong phat min pa na. Ma bi thei tin. Chujeh chun itu ipe insung mi ahin, itu ipe ihat ni ijo ni a, eigenthei u le, eikithopi, eikhoukhah itu ipe ahin, chubana chu insung mi alou theilou, adih dih akha kha kati lhon in kei neo lungboi san san e ti kahung khi neo lhon a bol lou ding kei kanop lou jeh a chun aman toh chu asa be pon ahinla. 50 lom lom ahi jeh chun poimo kasa val in ahin, hiti hin gong ta te kati in, tua, tuni nikho kahin kou sese hi toh man khom ding. 50 hin na maicham, kipah maicham sem ding aban le, makho a hin mihem chihna in kisona ding imacha hithei pon, tahsa damtheina apoimo in, chihna apoimo in, makho a 60, 70 ti ho hi makho a um kit ahin, hiche ho hi damsel a mu a, aji acha, mong mong a, hinkho amanpi thei ding hi, hiche akingaicha kit in ahi, chujeh chun, Pastor pa kaga sei lhon in apha, advance a jong kaga sei lhon pon, jan nilhah mama chun, kikhalam tah in kache lhon in, kei kakikhalam ji in, Senapati area pastor hijeh chun, amel ma hi kavet le jamel kasa val in. Mo jong mo ho ho ngam lou in, amel ma hi kaja val in. Pasal jouse hi ipi ham, kimo liam liam thei lou in. Jamel aput jeh in kei vet a hin. Kikhalam tah in kache lhon in kaga doh tama hile pastor nu le pastor pa jong, hile nei tah in, eina sangpi lhon in, pha lou eihung pedoh thei lhon in, ama jong kipah thu kahin sei in, ateng le kapu ahin, kapu jong, jan nilhah mama chun kache u ahin, aman tampi asei tan ken, adang hin sei da tan katin, kakipah in ama chunga jong, ateng adang sese hi jingkah ahin kule jou a kakou loi, ahilou le, buhon kikona kakou loi, hichea hin kaumsah ahin. Advance behseh in kikou hen lang hile, ipi ham hile, kigotna umlou ji, kagotna chapang ahilou jeh a chun a. En ani a kikou khom joh ding ti pa hi kadeisah jeh a chu kei tah tah a hin surprise deu tah a hin kahin kou ahi. Ngailutna neitah a hung kalsong ho jouse chunga jong Pathen min kipah thu kahin phong ahi e. Ken maicham kahin sem ding ahi in. 50 hin na maicham ding le makho a 60, 70, dama, aji acha toh amu theina dingin, Pastor pan maicham asem peh ding ti ngaichatna lenpi pen ahi in. Hijeh chun dama aman jong amu theina dingin, maicham chu hin kahin koi in ahi e. Sem peh lou le kingaidam hitin, isei ta ho Pathen in phatthei eiboh tahen. Jang le, Pathen phattheibohna kidang tah. Pathen jal a kum le lha ho, insempa Pathen in kum 50 chan anpui ama toh, aji acha toh, ngailut cheng, Mi tamtah hum din um jongle, tunia eiho cheng toh iman khom thei jeh uvin, avelin i Pau Pathen i thangvah uvin, birthday neipa, Pathen phattheibohna channa dingin, kum sot tah in khang an man a, chuteng le mabana jong, lolhinna le phattheibohna ho toh, hinkho an man jom pet dingin, Pakai min in wish i bol uvin ahi. Kichep goal sit lang hile, cricket hile, half century abo doh ahi. Hia cha a bat an dok ding ahi tai. Hichun tunin kipa uvin, keinin jong, hilanga, neipi thong ding hon intin, hun sil khat hun silpi lou nge. Ka hung ding hon in lang. Ahi jongle, nangni birthday pa, na dam sot hon ding. Amen. Bible chang mun ni hin simdoh kate. Houlimna chomcha kanei a taona kanei hi. Thuchih bu Proverbs bung 9-na chang 11-na le bung 10-na chang 27 kaga sim kit doh nom e. Ijeh inem itile kei jal a nahinkho kibe ding, nahinkho a nakum jat jong kibe ding ahije. Bana hi. Pakai ginna hin mihem hinkho asotsah in, hijeh chun migiloute hinkho vang akum u kisuchom ding ahi. Simdoh u Pathen in athu, tunia birthday neipa dingin, Pathen in athu khom ho dingin, avelin Pathen in boh peh tauhen. Amen. Kipa um lheh jengin, tunia hin, Lilian a birthday kum 50 hi ahung lhing hi ivet nai le, jo aman asei bang chun, ama pat achung lang ho sese hi ivet nai le, ineo lai birthday kibolpi lou kitam a, kitam ahi. Hichun, birthday ipi ham jong kihe behseh lou, min eibolpi lou jong le jachat ahi. Tengai le kidang tah khat chu kum 50 vang hi birthday chu hung thupi jep ahi. Ajeh chu Golden Jubilee iti pau chu hung lhung ahi tai. Hia chun, hiche kum 50 jou teng le hin vang chun na birthday jong hi, nei neipin simsim jong le nan mo bolpi lou mai thei diu ahi. Na vangphat le kum 70 nahung lhin teng natute nachate thupi tah in bol diu ahitai. Kum 70 jou a pat a khu birthday hung thupi tin chu khu thupi ti vang a birthday kipana behseh hilou. Farewell eibolpi. Ti sumil lou. Eimi ho hi kingol sot e. Ka kichihsahna kasei poi. Ivet nai le eimi kingol sot dan hi. Kum 45 a khu kilim pan pan hi chu. Kum 45 khu hung lhin tengai le kei mudoh le hin. Inu ipan eina ngailut jong khu sang cheh cheh kihen tin, eicha le nao nei phat na chu. Chuting le khankho nunkho kihen tin. Kum 50 ho vel a, chuvang chu Pathen jal a hi mi doh thei tun thei hilou va hile. Imacha jong kikum lou di dan ta chu. Hia khu kum 50 le kum 55 ho kikah hi ipi ham eimite dinga lunggel le chuting le ithilbol nom ho jong, ipi ham kicheh set set aum thei. Hia chu kum 55 ho a pat a vang khu kikui lha pan kit tai. Hitia hi kisuhjot kit le tan eimi ho hi. Akhoh dan dan hi, i brain u ipi ti ham lungkham um tai. Eimite limna sung sese ivet nai le kum 15 le kum 20 kikah bou kilim dan a um ai. Alim tah tah um jong chu, kaga lhangpi a kaga mu dan a kasei. Tunia hin kipa um in Lelen kum 50 lhin hi. Kipapi um tah ahi in hia chu. Hiche ho jouse hi Pakai Pathen jal a kum le lha kile ahi. Proverbs a imu uvin. Chuteng le mi gilou ho hinkho chu kisuchom ding ahi. Thuhilpa mun khat chu isim kit ahile, gitlou engset jong bol behseh in, ipi dinga nathi phat hinglou a nathi dem ti jong um kit e. Ahile chu hoi phat a isuhtoh le hinkho hi Pathen aneipa ahi ti chu kiche tah in ihe uve. Hia chu hinkho neipa hin extend jong abol thei, suh jong asuhchom thei. Hia chu tuna hin eiho lifelong average in tulai in khat langa chun thina thepna khantouna dungjuiyin expectation hi asang asang ahitan. Mihem tulai a hoi, ajeh chu ipi ham ikhantou dan u medical lang, medical science na dang dang le khantou dan hi vannoi average a hi mihem ho jouse hi kum 80 chunglam hingsoh kei dinga min agel ahitan. Ahivang chu hoi kivekol thei behseh lou hi. Hoi chong le khat langa chun mihem chihna thepna jal a chu min asei thu ahi. Ahivangin hinkho neipa hi Pathen ahin, kum 50 chan hinpuipa Pathen hi tunia hi thangvah lou thei ahipoi ti chu amani anneipi le aman ahin geldoh hon a kikim toh tunia maicham asem hon hi, kipapi um lheh jengin, chuteng le kianpi um lheh jengin. Khat langa hin hinkho hi kum 100 kinei jongle kihing jongle hinkho a boldoh i um lou va ahile mo hinkho hi bou ve. Sapte vang chun min aseina khun i vet na ahile hinkho chu aleng a kisem lou hi, iboldoh a kisem ahi ati jong asei ve. Hia chu hinkho chomcha jongle tu cha khang ding, houbung a ding, insung a ding, chuteng le nam a ding, thil boldoh khat kiti chu tunia sapten, lengpa thi jongle long live the king ati banga chu, lengpa hingsot in ati uva thi nia sap tabang a chu. Chulai a mun bigin vang chu ahipon. Sapte chun lengpa natoh ho chu hingsot hen tina ahi. Hia chu lengpa natoh chu um jing hen, hing jing hen tina min asei. Eiho Pu Bunggin Valte vang chu mo sapsap mun ding kagel in. Jongle, tuni hin ama jong, kum 50 ahin hin, ahung hin sunga jong, thusim sei ding jong tamtah anei ding katahsan tan. Chutile mi doh thei le tun thei, chuteng le kipapi umtah mipa, chuteng le ineipi dinga jong kingaina, chate dinga jong kingaina thei. Hitabang mipa khat inei u jong hi kipapi umtah e ti chu birthday ni kaphondoh nom in. Hia chun, mihem hinkho hin Pathen dei a, chuteng le Pathen in pha asah hinkho mang ho hi, tunia hin min jong ahom tho in, chuteng ahile, adamsot chan a hin phattheibohna mi tamtah achang in, Pathen deilou hinkho mang ho hi ahinsot chan a insung genthei, chuteng ahile, apenpi jong genthei, achenkhompi ho jong genthei hi. Hia chu tuni Lelen vang chu ho chu hilouvin, tunia hin, kipapi umtah ahina ho hi tuni hin kum 50 alhinna hin ikipapi uvin. Ichan hinpuipa, kum le lha hin venpipa Pathen koma kipa thu isei uvin. Chuteng le ama jal a kum le lha kive thei hile tua jong Pathen in ama jong kum le lha hin venpi pen tin. Abang, tukum kit, thupi tah a iman thei ding u, kum 55 kiti a, kum 60 kiti a, kum 70, 70 apat chunglang a chu mo nop nop ding tai. Lalpa chu, hiche chu hin mang pen tin na. Eiho cheng jong kum 70 na hin teng le cake ni a iche ji diu ahitai. Cake um teitei, aneo lai a pat a, birthday ahin manpi lou sese chu kum 70 a pat a kimin phat a, chate natil ding, nasah lou ngai. Toh le tah gom a kaga sei hin, kipa aume, hichun Bible sim a hile vang, birthday ho hi ivet toh chet na hile. Pharaoh in birthday anei ni chun, juhai dongpa le changlhah dongpa chu athu akitan in. Hichea chun, changlhah dongpa chu khailin aumin a birthday. Chuteng ahile, Old Testament langa iga vet na hile, Job jong chu apen nikho ho agaosap, agenthei val jeh chun. Chuteng ahile, New Testament a chu ivet na hile, Herodas, hiche Herod birthday chu ivet na hile, achanu lam chun, hiche nikho chun, adei pen tah alunglhai jeh, lengpa lunglhai jeh chun, achanu koma chun, John the Baptist luchang konga ahung doh ding chu ana ngeh. John the Baptist jong hi birthday nia thi leng hilou. Hia chu tuna hi vet lai le, eiho hi Pathen loupina dinga iman thei hi kipa um tah ahi. Hia chu birthday jong Pathen loupina lou dinga mang ho dinga thina ahi. Tunin eiho vang ikipa uvin, every second, every minute kiti ho, hour, pung iti ho, nikho iti ho, phat iti ho jouse Pathen in ahin joppi jeh a chu tunia hi kipah lou thei pouvin, chuti ngai le Pathen angsunga Pakai lhacha khat hina chu kin ima bol thei jongleng, kipa thuseipehna le mabana jong phattheiboh channa ding chun tuni hin keima in ama dingin Pathen koma taopina hin nei kating. Maicham ho jong hin lhandoh kating. Cake ho jong chu kan lhandoh ding dan. Cake ho jong hin lhandoh kating. Taona kaman chai teng ahile, cake cutting chu inei diu ahi. Anom thei pen a ibol diu te ban chu. Dila chu tao jing ana. Pathen koma kum 50 lhing, lhing ding, phattheibohna taona nei. O loupi pen, vana seraphim ten jong atheng, atheng tia avahchoi chim jou lou, Pau Pathen. Loupina jabolna, chotna jouse toh umkhom, nangma nahin. Tunin jong Pakai, keiho dinga naphatna sim jou lou. Nao Lelen jong kum 50 chan hin Puipa Pathen neijin, loupina, chotna, jabolna jouse nangma kahin pe kit ahi. Pakai, damlai hinkho phat chomcha cha kanei uve. Hinkho twimei tobang ahin, hiche twimei tobang hinkho chu nangin nahin simkhel a. Chuteng le Pakai, hiche hinkho mantam tah a nangin nagelpeh a. Pakai nangma lungset jal a, kum 50 hung lhing a, mu thei dinga inchen semdoh a, chuteng le Pakai kingaina thei mipa a nakoi jal a, chuteng le Pakai nalungsetna jal a phattheibohna lam chom chom a ho dong thei a nakoi. Nangma jal in hichun Hallelujah tin kipa thuseina vel in namin kathangvah ahi. Tuni kum 50 alhinna hin angailut cheng phabep in kou khom uvin, nalhacha kei jong ama taopeh dingin, Pakai kadingin. Hijeh chun kei a imacha umpon, nang a ijakai mi ti katahsan le kahet chet jeh in, ama luchunga hin keiman khut kajah in, Pakai, hichan phatthei hin boh pa chu nangma nahi, nangma thangvah uvin. Chubana jong aban hin puikit dingin navangbohna kathum pen ahi. Amen. Nangma jal a kum le lha kipe ahin, nangma jal a Pakai hinkho hi sao thei ti kahet jeh uvin, hinkho uvin, Pakai hiche maicham ho le katahna mol tah hijongle, chuteng le ahung kikhom Pakai sopi le naoten phattheiboh dinga lunga wish abol ho jouse jong, Pakai phattheibohna ho guilhun nai din jong, Pakai maicham ho le kataona thucheng ho nakom hung din nakom katao in ahi. Loupina nangma hung changin lang, vangbohna phattheibohna ama chunga nangin koi dingin kataopeh in ahi. Pakai tunin birthday kipapi nai. Pakai kilom tah in cake ho jong bolpeh na umin, chuho jong Pakai nangin phattheiboh in lang. Neh thei a, chuteng le hung kisem teng le, damna phattheibohna cake hi din nakom katao ahi. Loupina chotna nangma kapen, tuni hin Lelen phattheiboh a insung phattheiboh dingin, a birthday ni hin kipa thuseipeh kagomin, navangbohna hi, ihuhhingpu Pakai Nazareth Jesu Christa mina kataopeh ahi. Amen. Happy birthday to you, te sa. Isa chai chai ti mu le. Thakhat chan a mut mit hon in tin na. Amut mit hon ti ngai le, birthday nei pan cake hi cut in bol in tin, an neipi ni asa de na. Cha khu chip mam chip lou ham ti. Birthday pa ni masa lou di. Ni masa lou di ham. Thei lou chu. Inge, hi ha le. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Lily. Happy birthday to you. Happy long life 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 to you, Lily. Happy long life to you. Ladies first di na. Aneo chu khat aneo sa le michi. Alen ta aneo sa hi le. Ei, kana. Ahi. Nesa o. Ini lo tu jo. Kita ngen jong ka anin lang. Nesa o. Alo pe chun. Anin lang. Bon nan lai chi tin na ko bai. He o ti ja. Ha. Ni he o chi ne na ti ti. Ta chu to mun la ding ding hon ni ta. Ding hon ngai ta. Nunga go nan lai na ko ba chu he o le. Lungset tan chi ne o ga ti na ga ti na. Amo ti lo ta ni na pat bu chun. Na pat jet lang chun, kha chi kha, chi a chen lo ta ni. Nang, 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 ti le. Ti le, ha. Thank you. Apa me Pathen in, in na phat a i pi. Tuni i hah phat na. Lelen kum 50 ahinna birthday maicham jo sim khom te a i koi u. Pathen in ahin pe masa in. Pen ni ku, te hoi, te ga, ni sa ma, a number a si ma, chu kum 50 jong 50 tom ni. Sum 50 kipe na le tulai a hi. Aman na di um lou hi be na cho lou di um le ya cho a kum a um di ti um. A so ni hi ti chen chen a. Kum 50 tan di. Ni ne mihem hina a chun kipana ni khu. Lhasetna, lungdon lunggimna. Nikho tamtah kihal lai. Hung kitup ding ahi. Hirin jong ahin tua. Hicha chu Pathen in eihin pui galkai a. Kum 50 chan gei muthei a um teu hi i ngaito ding ahi. Nu le pa, pi le pu, tin le. Eima phat vang le Pathen ngailutna vang. Pathen avel a thangvahna kiti. Birthday ding ga man ko le. Ipi ti ang ka ke, ka thanopna dang tah ahi. Birthday a hung nei khat po po chu. Kei thanopna. Ni ang ti a, ina jong chu, ko ko. Kum hung kei a hi. Ka si ta ba ni, ye min abang le ka na. Ni chen kum chen khom kum ni. Ai, Ipi birthday iman vang jeh a Pastor Pun sei vang chu keiho a dinga 25, 50 kiti ho, thupi ding tep dan hi um. 25 hi jong. 25 vang chu hile. Enge. Shillong a. Boi ho to. Pastor upa kiti chu um lou hi na. Ka birthday e kiti. An ni khom. 50 a chu. 50 deu ta a man ding ti le. 50 hi ka man ta. 50 Covid ahi jeh a ka kiman thei talou. 49 kahi kum a vang chu chun, iti ti da, 50 ahung lhun ding ahin, salad kabol a. Kanu le kapa, Pathen in an kom na, in na pa chu, ei birthday nikho a, ani bel lou le, kanu kinom lou ding ahi jeh a chu. Ka man in kum si a birthday ga man ho hi a chet na in kum khat ke ka hoi ta ga ngai ko a kum hung ke ya Pathen in kum khat ei na pi pa chu kipa thu sei lou a kithei lou. Ai a ko ta bang birthday maicham ahin gon na tu wa kikim ahin in tu le di le ni man tu. Pathen in kipa thu en ko nge. Imacha pe thei. Bol pe thei jong ke ni ke hon imacha ka ni. Jong le. Ima lo se. Ei pe thei. Ei bol pe thei ka ti en. Lo le mon dam na. Kin pen kin. Ato atham na te ho la. Vang le tak te ei hin go a. Government service iti tu na. Mi noiya natong ni tin a sopi hi ahi. Ino no kisei vang a, tutu a, ni ei kimat tu ai le, kul ai kikhai, ai kikhai ang ni. Chunga mi ho ngai, lungsetna, ahung pan a. Tong pi a. Kati ke ta, service te ho lo. A pen kham chan ve a. Ahin to a, ting le. Cha le nao te ho jong. A, iti ha. Pathen in phatthei eihin boh a, athem jeh nau, eiho a le, ani tin tu a kimanchah nau a, chetna te ho, Pathen in eihin thum uva, Pathen lunglhaina lama, hinkho mang ahung hi uva, insung, ahin khosung, houbung sung gamsung a dinga, kipana, lolhinna hin, tu, ahi theina ding lam Pathen in phatthei eihin boh intin, tin chen khosa, achen nauva jong, Pathen in vangboh phatthei ahin boh uva. Mi a dinga, kineppi, ahilou ahile, mi a dinga, toh jou jing thei dinga Pathen in phatthei ahin boh diu jong thu. Tute hina thu hon, imacha pe thei hi jong Pathen. Kei nga ka taopeh nau. Kei in, mo jong, dam in tin. Mi upa, mi u nu hi kei na bang kei. Imacha sei ngai hi. Pastor pau hin. Kum khat. Maicham sem de he, Pastor pu, iti kum nang, ka deisah ni hi. Ka tia ka ga ti, a te ni ho ding, ho ding ni. Pastor khat sei ding a chu, dih talou, ka nuisat le man le, mi upa hi ding, Pastor jong hi ding, haosa jong hi ding, pa hi na hi, Pastor na hi ding, mi upa jong hi ding, haosa jong hi ding, suboi ei ni, suboi kibol ngai. Ei ti e, amo mi sa na le ma chu i si jong hi, i sa lo. Ka chu mi upa bang le ke bang ka, ka chu ho lo mo ni, dustbin ki hi ka ti. I to khat neo, i khat jong chu kisei, i to khat neo. I khat neo da a te ho a jong. Ka ti ni. Na hon in tin, na umpi hon in tin. Insunga ahi, khosung ahi, in na gamsung. Vaihom, in tin ho. Ka ti ni. Na pi hon in. Ka ti sa. Mei het na tong pa, mei het. Mei het lo. Mei het. Damsel a, na birthday 51 ho. Kati kai sa, na man ti, taona u hin, ti, kong a jong le, ti, dam a tin, ti, ngam ti kan ti, kan ti, ti. Thank you. Ole, ole. Lang beta, lang beta, helping. Helping lang beta. Damna phat man tamtah eipeh jeh in amasapen in Hatchungnung Pathen kathangvah in, tuni, kipa um lheh jengin, tuni nikho mi tamtah dinga lungin lungdonna jong himai thei ding ahivang eiho dingin, Pathen phattheibohna ichan nikho, Ulen kum 50 chan Pathen in dama ahin pui a, tuni chan gei, dama ahin pui lhungna te ho ama koma, Pathen koma kipa thuna maicham sem thei a i um hi i vangphauvin, Pathen vin kathangvah in. Aseng le keiho jong chulai muna, hung jao thei a, ngailutna, kouna ho kaga chan u hi mi vangpha kini ve te kaga chan u hin. Pastor nu la. Chu ka kiphalam lheh jengin ka suboi uvin, ka pu Len phat man pettah in ka hung hung uvin, ka suboi lheh jengin ajeh chu school kikhen a bazar ka phah ding kati u le, go ju chu bazar la phah ju hi in ka hung doh thei kei uvin, miss call ding ana um in, kikhop pettah, ahilou le phat man pettah, ka hung suboi jong chu ka kiphalam le thu kahin sei ahi in. Ulen hi, themkhat kaga sei nom in, chulai, koite ka hung u jong hi, koite jong ana kihelou ahi in, school a posting akihi jeh a, Kumbi Pukhri Junior High School tia chulai kin holdoh a, kihung um ahi in, thakhat na appointment kamu jeh u ahi in, boina hihen lang, nopna hihen lang, ipi ti jongle hin, kahung kihet masat pen u ahi jeh chun, kahung kihet toto uvin, chua jong hin, kipana tah khat chu, imacha kahe pouve, imacha bol thei jong kanei pouve, hijongle ama jong ngailutna jal in, abe neo a dinga eihin koi uvin, chi keiho jong kavangphatna ahi in, ka u hi, ka u Sat hi, abe bul ahi jeh hi, ima jouse hi akilungmong jengin, amin maimai a, ngailutna jal a eiga koi u hin akigel in, ajeh chu keinin kaseidoh hon, katoh hon doh hon jong, imacha umpon hijongle, hitia ngailutna neitah a, abe neo a eiga koi jong hi, kakipana kahin phon ahi in, aseng le kahung um, kahung, koite a ka um uva hin, eingailu soh kei uvin koite te ho jong. Hichea bana ama hin, ima jouse a hin, abol thei soh kei in, toh ding jouse jong abol mo umpon, in kansah u jongle, bol ding, sem ding jouse, light ding hihen lang, ipi jongle itoh theilou, keiho hin imacha kakibol theilou ahi in, ibol theilou jouse a, ihetsah ahile, ready a hi hung jing ahi in, ngailutna neitah a hin, eibolpeh jiuvin, chuna bana, Government hung pension masang hin, phone hi kei hin katham theilou, chu cha kabol theilou. PNB a jong khu phat seh a update ngai, ipi ipi hi ngai jing ahi in, service khat chu. Hiche ho jouse hi kakilhai lut lut jing. Ingaichatna jouse, idoh jouse hi, ijeh ingaichat bang hin, ima jouse hi gelkhoh tah in, asopi bang bang hin ngailutna neitah in eiboipi jing in le, seitheilou jong hin, seitheilou khop in achunga hin, kipana kanei in, aseng le, Kikim jong hi kapahcha mama jing in, mun jouse a houbung sung, khosung hijongle school a jong hi ha pan pan a pang hi ti hi kimu soh kei in, ahivang Kikim hi in a, pan hoitah a lah jeh hin, mun dang dang a jong akimangcha thei soh kei in, chujal hin Kikim chunga kipa thu kasei in, apon thouvin, insunga, a compound sunga thei hihen lang me hijongle, um jouse jong hi kanekha soh kei uvin, hichan geiya, mi phachom, tah ahi hi, tuni phat na hin seimo jong na kaga phondoh ahin, school a jong khun pan ha lah lheh jengin, chowkidar jong kana nei pouvin, chowkidar pa athi a pan masot a hi chowkidar kana nei hih uvin, chang chu chowkidar panmun alah jeng, kot hong a pang, kot kha a pang, angaicha ho jouse abol jeng. Tua jong khu clerk jong kanei lou u, clerk toh jong atoh, class jong alah. Hichan gei a hi pan bol ding jouse abol in, aphun lou hi keiho khun kasei sei jiuvin. Itobang in toh ding tam hen lang, bol ding tam jongle phun lou hi la hi atoh thei thei jeng hi. Kidang tah khat ahin, eiho, keiho jong khun kasei jiu, eiho society a hi, olen tobang hi, ijat ham khat hi um hi, um hen lang hile, ana vah ding dan kati jiuvin, Sir Longbol jong khun angailut behseh jeh hin, ama sanga ha don don a, adon vang a hi, he olen ati ji chu. Ahile tuni ang chu, kachapa len pen atin, ahile nachapa len pen banga nagel, nagel ahin, kachapa len pen ka olen nati kit kati uvin kanui uvin. Hitobanga aman tam dan hi, school a jong man tam ahin, houbung sunga jong aman tam in, kho sunga aman tam in, insunga jong, jo he pa van sei tobanga chu mi upa, mi unu dinmun a man tam tah a pang kit hon ahin, chujeh hin Pathen in damna apeh hon a, ingaichat na ho jouse uva hi, ahung pan jing jeng hon ding hi, Pathen koma itaopeh nau ahin, keinin jong machang kagong ma hon ahin, tuni ni a kihe ihi jeh chun, asangkhol hi khat kaga lahpeh hon in, chi lahpeh hon in. Henge, ready, one, two. Ole. Pathen in damna pen, 50 lhin chan geina, ni ko te ho. Aman thei jal in, damna pia Pa Pathen thangvahna kan pe masa nahi. Ngailut nei tah a, thil a hung kalson jouse jong, ama kalangin ken jong hung jal in kipa thu kaga sei kit nahi. Jo program a jong chu kaga thei in. Ajeh chu tunia hi insung mite kihel a le insunga lhacha jouse hi man le boina tin chan a kimang ahin. Tuni beh hin khom ti, ana ting se sen khom te ti hi jeh chun. Ti ti ani kipan ti chun, ani jang thei pon jeh chun. He ti mi ko ti hi. Naote ho jong imacha kan tu bin. Kihel lang hin le, ipi ham vet thei ding, jat chom chom ho hi, dei thei ding tamtah ho hi kipe nom ahi. I lunggel vang chu tamtah kipe nom in, ahinla, akijou poi. I jo kham kham a hi, pan kila hung kipe gu ahi pouvin, mi vet ding a chun, cho them them ti jong hi mai thei in tin, sap te vang chun, as a token of love, na ngailut thilpeh ahi ti a chu ko un. Ana san jo ding kaga pe nom e. Hichun kaga pe nom u chu, iti kham kham kan pe ding hin tin, tuin, keiya kaloinu in pe dinga lom khat hung pe lang a bana, luna, nu, ti kimi in, adang dang hon. Kan pe ho hi, alhingset na nei na san pe ding Pakai min kaga pe nom e. Chule. Number dei jong ahi e. Lang ve tao, lang ve tao, lang ve tao. Lang ve tao. Lang ve tao, lang ve tao, lang, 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 lang. One, two, three. One, two, three. Lang ngai to na. Insung mi, amaho kiphat lam a thei behseh uvin ahile kei hin. Amaho hi kamu a le kamo mon jeng u ni, itoh ding ahilou le, ihai khat ngai hi jong kei hi. Ute, nute ho, nite ho hi in, amaho hi kona hi kamu phat teng hin jong kamo sah sah jeng e na. Katina chu ka insung mi mong mong a kakihel u ahitai na, chuche ahin mong kasa in. Min hina kiphat lam kipai u hitin na. Khat in bol kit khat bang kibang sol chat chat hiti in. Ima na mosahna ding jong aumpon, kiphat lamna ding jong aumpon. Abul langa kasei bang chu insung mi mong mong igenthei na, ihahsatna jong le nangho kei in keini ima kahin pan pon. Nangho bang lou imacha katoh toh jou lhon jong aumpon, chuche a chun, avel vel in kipa thu kahin sei, nangho jouse bu ne lou va koima le kei, kipa thilpeh in pe ho jouse jong nachung cheh in Pathen in sanga tamjo in Pathen in pusuh peh tahen. Achaina hi, achai tau ten dang phat ni kan um. Chunga hung theng ka ta. Ni pa, ka win. Holy Name u la nei tin, taona na. Ana yang taona nei tin, su phat ni ta. E khana, kan fam na ma, ti kan ko tin sai hin tin wang sun. Mong thar ngai do ke. Keu ni. Oi, kum la kum 50 ka nga la kum 50 hin ne la ka la. Na nga lo. Ka la lo ke dai lo ne. Ha? Na nga lo di na som ni. Som ni. In bon ki nga lo ta lo. 34 da, 34 le da na. Kei, 15 ya ki ma lai na. Ko ma ki song la me, song la. Pathen khona mi thiang le sa da. Masang ni chu, ke ni a hin nai. Chu, ma, ton to ma ga sin na. Ko me. Tin ho, tu ta ai chai si je in Pathen thangvah u tin. Tuni a hi, tu le be ho na hi, ima sa sang, kau lu ja um kai. Na mai ja um kai. Iti ong le, api lo le, i phone lo le. Ani pa, Levin point, houlimna ni nang la nei, nang lang taona na, an la nei taona na, nang chu phat na dan teo. Sei. Levin kum 50 alhun. Tia ho, maicham to, si se, a jing ding. Amasan, Minister ai kan tu, Pastor Pu hi, tule, insung tucha be cha ai, tule, adang adang nao te hi, cha te hi, nang su ka. Nao ja ai, si ki maicham hi, ai, sin, bulhing thei in, Pathen thangvahna ipe uvin, tule nao jouse chunga kipa thu kahin phun e. Nalhah in jong, nangho, lungsetna, alam le ngailutna jal a hung kalson nau Pathen in vangam pon lang, nangho jouse Pathen in napanpi hon lang, kithopi jing lang ti chu, ithumpi nau, kahin thumpi thei. Chu hi jeng hen lang, Pathen henga, kipa thu sei, taona nei te. Keiho jouse eisem bou hin jeng, itong sangpen a um ka Pau thutah Pathen. Tulhah in jong Pathen nangma lungsetna neichan uvin, insunga, chapa Lentong Thangminlen, kum 50 nungpui lhungna ho kipana maicham teo, insem thei a, hinkho le phat phat neipe jeh un kakipah un namin loupi kathangvah un ahi. Hijeh in Pathen, tuni lha a, Pastor pun, nangma koma, taopehna le thumpehna te ho, nakoma neina ho, nangma neisuhbulhit peh kit uva. Ama dinga, Lelen dinga jong, lhagao langa, tahsa langa dinga, khantouna chalna. An nei jing theina dingin nangman mapui a, nangman kithopi dingin ka taokit in ahi. Amen. Tun jing ka Pathen, tun lhan jong maicham kan sem nau kipana maicham kan sem chai tauvin, mihem kahiuvin, neh le don kan kisem uvin. Pa, nangin neh ka don diu ho phatthei eiboh peh uva, thenglou a eisuhtheng peh jou diuvin. Hiche jouse chu hatchungnung ka Pakai Jesu Christa min in ka thum in ahi. Amen. Amen. Always late everywhere. Cemetery, Koite Cemetery. Nei ba in um sia le. Hung tauve. Hoilai che diu? Hung tauve. Bon lhom ve ta. Thu lou pi na. Na. Ha? Hung tauve. Birthday ho kichai tauvam? Anu te na dalha ta chu. Hello, hello. Hello, hello. Bata, bata. Gol khat, gol khat na di chu, Boisang. Hello, hello. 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 Hello, hello. O, la bol ta mo, na khut nu chu dong khet kha ding chu.